Ac wrth i ni baratoi ar gyfer y gic gyntaf, gai gymryd y cyfle ar ran holl deulu'r rhaglen sgorio i gyfnodi'n cristwch o glywed am farwolaeth y gŵr. Fi'n gyfrifol am y gic gyntaf rioed ar S4C dros 20 mlynedd yn ôl, y cynhyrchydd rhaglen teledu Robin Evans. Robin yw'r rheswm pan bod sgorio yma i weledigaeth a'i fenter garwch o wthiodd y ffiniau a sicrhau bod S4C yn ei blynyddau cynnar yn cael yr hawl i ddarlledu gemau clybiau mwyaf Ewrop a ser enwoca'r byd. A hynny i gynulleidfa dros Brydain gyfan, ond yn gyfan gwbl drwy gyfrwng y Gymraeg. Enw Robin oedd yr enw sgorio, enw sydd wedi bod yn rhan o chwedloniaeth S4C wrth gwrs. A ran pob un ohono ni, diolch i ti Robin am dy weledigaeth a dewrder dy fenter garwch. Mae dyled y teulu pêl-droed a gwylwyr S4C i ti yn enfawr. Coffa da, Owain. Yn sicr, ac i ategu beth ti'n newydd ddeud, Nic. Da ni gyd yn ddiolchgar dros ben am be nath Robin gyflawni. Mae'r ffaith bod ni yma yn darlledu ar y gêm yma. Diolch iddo fo, a wastad yn gwmni da, wastad yn mwynhau cael sgwrs efo fo'n crwydro drwy strydoedd Gaernarfon ac dipyn o golled.